a freezing rain warning is in effect for City of Edmonton, St. Albert, Sherwood Park, Sturgeon Company near Bonaccord, Gibbons and Namao, Sturgeon Company near Redwater, Fort Saskatchewan and NRN Strathcona Company, Elk Island Met Park, Leduc Company near Leduc, Beaumont and Kavanaugh, Leduc Company near New Sarepta and Roley View, Strathcona Company near Ardrossan and Cooking Lake, Beaver Company near Tofield and Camrose Company near Hay Lakes and Miquelon Lake Pross Park. 3h CHNR le jeudi 13 janvier 2022. Un avertissement de pluie verglaçante est en vigueur pour Ville d'Edmonton, St. Albert, Sherwood Park, Cité de Sturgeon près de Bonaccord, Gibbons et Namao, Cité de Sturgeon près de Redwater, Fort Saskatchewan et le nord du comté de Strathcona, Parkna, Skyland, Cité de Leduc près de Leduc, Beaumont et Kavanaugh, Cité de Leduc près de New Sarepta et Roley View, Cité de Strathcona près d'Ardrossan et du lac Cooking, Cité de Beaver près de Tofield et Cité de Camrose près de Hay Lake et du Miquelon Lake Pross Park. Prévision pour Ville d'Edmonton, St.